Achibale update jandante imeneyi koma chimene titapange tiyika segment ikhala yosiyanapo ndi ma update athu. Iyi tikupaseni zomwe zikuchitika ku khoti zikuchitika mpaka panopa komabe tingogawa peka gawo koyamba kankonena kuti achimwendo banda ndi zonoti afika ku khoti akakhala vitumbiko momba tinakuonetsani kale ka video akufikanso nawonso amayejese kabwera afika. Mlandu umene wayamba kulowa mbwalo ndi wa chimwendo banda onena kuti iyeyo akuti anapanga attempt murder, amafuna kupha munthu kwachema kumeneko chifukwa chonena kuti zadziwika zonolera chimwendo banda ali ku ndende tingoti ali muchitokosi anadwalika ndipo akuti adwalika kanthenda yakeyo tifotokoze bwinobwino monena chonchi. Italowa nkhani mbwalo kwapezeka zonena kuti awuzidwa achimwendo banda kunena kuti ankafuna kupha munthu koma panopa sanamutchule munthuyo dzina lake, akuti ankafuna kupha munthu ndipo sanapange zizokha anatuma anyamata kuti akagwire ntchito imeneyi. Makamaka anyamata amene adapita kuti akagwire ntchito imeneyi akuti ndi Dala Kadula, mwamudziwa uja mmodzi mwa anyamata amene akuyankhanso nkhani za milandu ya zikwanje nde mpaka niyeyo tundizonoti leroli amumanganso nayenso wamangidwa Dala Kadula ali nde kuti kuchitokosi akuti iyeyo ndi achimwendo banda anapangana limodzi plani yonena kuti akaphe munthu nde munthuyo dzina silinatchule pa khoti. Inu mwina mwalidziwa kale koma khoti silinatchule feti kufuna tizipanga work ndi zimeneno apolisi a khoti akunena, khoti silinatchule dzina lake. Ndeno kwapezeka zonena kuti mlandu uja kwafunsa chimwendo banda azabweresapo nkhani yonena kuti ineyo ndi zonena kuti munthune sindupeza bwino iya akuti ali kuchitokosi kuja chomwe chinachitika nchonena kuti kumene kuja kwayambikatu atuti nthendatu akuti mu chaka cha 2024 achimwendo banda anapita ku South Africa kukalandira thandizo la nthenda ya nsana spinal cord, akuti ali ndi vuto la spinal cord, nsana umapweteka fika spinal cord yawoyo ndakunena kuti mwina tingotenatu ku spinal cord ndikajeni kafupa kaja kamakhala pakati pa nsana pakamachoka ndithu mwamba kuchoka khosi mpaka ukafika kumosi kwenikweni mchuno tungopangirabe kuti wina yesa azitsatireti akuti ali ndi vuto limenelo kamene kaja kali ndi vuto nde anakalandira thandizo ku South Africa mu 2024 ndi amene unapezeka ngati tsopano akhala ngati konkhasa kweti koma akuti chamangirana nawo amangano Friday lijano tsopano kungofika ku chitokosi akuti tu spinal cord ija yambaso nde kuti kwavuta kuti kumene kuti ati matenda osati masewera ndakuti kunali kupemphana anthu kuchitokosi komweko akuti amapempha apolisi kuti ndikufunikira ndipite chipatala, polisi sinamulole zonena kuti munthu uchatani apite chipatala. Ndeso pano pa ajene pa khoti pano zimene zinavuta zonena kuti tingoti avute mpaka pano pa debate yo ena kalipo akumbali aboma sopana kuti okay fine si akunena kuti akudwala palibe vuto ife onse tinganene zoti munthu akudwala ndeti zimu pana iyayi ndiye akunoti chipeti pange nchono kuti munthu amene iyi tikufuna madotolo abwere panopa abwere azamuyeze konkono amuyeze mkulu amene iyi titsimikize kuti akudwala dika kapena akunamizire fwa ikhozo khaso ndi tactic yonena kuti angofuna tani atulukire adotolo adzatsimikize munthu uyi akudwala maloya ati amene ali kumbali yaboma kukhoneka kuti ndokwiya kwambiri munthu uyi apezeke zonena kuti ayezedwe pano tikapeza normalizatsi kunotino akudwala chimene tipange fewo sizoti tinena kuti munthu atuluke iyayi sitikufuna atuluke munthu uyi apite kundendeko azikayankhira kuti kumene koko mlandu and on top of that chithandizo chake chakuchipatala azichilandira kumachoka kundendeko ndikumapita kukalandira chithandizo ndikubwereranso kundende komweko kwachema osati masewera debate imeneyi nde inakalibe nkati azimene tafotokozera koma ndiye kuti akumbali tsopano ya chimwendo banda loya amene akumuyimira ndi Jefferson Kadzipatike akukamba zonena kuti ayi munthu uyuyu ndi zonena kuti akufunikira atulutsidwe akatulutsidwa ndiye kuti chomwe chingachitika mlandu uso ndi waukulu mlandu umene mukumuzenga onoti anapha munthu usayankhidwe tsopano ku magistrate court la Lilongwe ya upite ku high court ndekuti I think akapanga choncho pakhaso pali machances zonena kuti ndekuti achimwendo banda achakhoza kutuluka kaya akamapita ku high court koma kuti mlandu ndokulu kuyenera upite kuti kumene koko ndi chimene chikufunikira chifukwa kuti akudwala akuyeneranso atulutsidwe cholinga chonotana azikalandira ndekuti thandizo kuchoko akakena akalandire thandizo kusiyana kunena kuti asidwe muchitokosi ndi nthenda sikutani sikubalance pamene paja ndenkhani ino yavuta apa ndionena kuti akumbali aboma akunena kuti ife sitikulola zonena kuti munthu uyi atuluke mwayiona
tikufuna zonena kuti inde akunorwa dwalika tiyeze titsimikize tikatsimikiza orwa dwalika adzilandira thandizo la mankhwala koma ndeti azilandirano ali kundende mwayiona pamene ndekuti ambali yake akunena kuti ife tikufuna munthu atuluke fo chiona kuti munthu ingodwa pamene akudwalika chonchi akuyenera atuluke akande thandizo bwinobwino akuyenera akakhale malo abwino ndekuti kunyumba kwake kumene mwina make angathe kukakhala ka mazuwa ndekuti mabedi abwino kuti mwina make nsanawa zikakhangatinso akopanga rest patino kandi pabedi kandi pampando wabwino makushoni chani zinthu ngati zimene zonse zingapezeke kundende ndeti kunena kuti munthu atani atuluke ili nkatibe tikunena panopa timafuna tikupatseni ka update kamene ngati chidutswe takamba kali kunena kuti nkhani poti ili nkati muma debate ndeti zikupasani beni ngatino ma pieces zeti komano pa mapero penipeni you get the full story ngati the whole story chete ngakamba apa nchonena kuti madetail amene abwera anyuwani ndionena kuti Dala Kadula wamangidwa amene tafotokozera and mukuziwa kale kuti ndutino Dala Kadula wamangidwa kumene konso kunadzabukanso nkhani ya Dala Kadula Jen lawyer wa ajen achimwendo banda akuyimiranso Dala Kadula Jefferson Kadzipati kemweyo anabweretsa nkhani yonena kuti akuti Dala Kadula mwammangiranji chifukwa chonena kuti koti linagamula kuti Dala Kadula asamangidwenso olata palamula zorana sarani asamangidwenso apolisi asamangenso Dala Kadula nena muzikambo ti nditi tibwerere mbuyo pang'ono chifukwa chani takhala kuyenda nanu amene mwakhala mutitsatira ku Malawi Trains ndi kunoko so update amene tinkakupasani ku Malawi Trains mwakumbukira bwinobwino tinakamba zonena kuti nkhani za anyamarazi kwanje 11 aja achina Dala Kadula ndi azinzawo ajaji anagamula zonena kuti anyamara aja asamangidwenso chifukwa yonora ankati akangotuluka kuamanga ndeno ajaji ananena kuti apolisi takuchotsani mphamvu zonena kuti muzamangenso anyamara musamange kalini mulandu muzingo ulemba kuti utawuphatikiziranso pachani azibwera aziyankha amene akumachokera ku nyumba ndi kumazayankha nkhani koma osakasiyanso kuchitokosi mwayikumbukira judgment manager ndeno tsopano Jefferson Kadzipati kena akupanga pool judgment manager kunena kuti ponena kuti judge anakamba kale Dala Kadula musamanga anyamarazi kwanje musamange Dala Kadula mukuyenera musunge chani musunge ku polisi mukuyenera mu masule fo pamene wepo inu ngati apolisi kungomanga mukuphwanya nonso pano chigamulo chimene chani judge anapereka chigamulo chimene court linapereka kunoti anyamaraja sarani asamangidwe ne debate yavuta nditi ndimene ya Dala Kadula ndesi linaloweko kumene koko makamaka mu court imwe ambali aboma sanayambe nokumenya ma debate awo kumene koma yavuta ndiye yokhuzana ndi chimwendo bandai ndi matenda awo akunena kuti kodi akuyenera atuluke azikalandira thandizo kuchoka kuti nanga zikhala bwanji makosana kwavutatu I hope kunena kuti nozikumveka bwinobwino ma update wa tikamakola understand eti tikufuna beti zikupasani kuti at least picture have the picture nde tidikirebe kunena kuti kodi kwatuluka zotani tikupasanso ni segment ina ya update yathu okay stay tuned stay subscribe amene simunapange subscribe angani subscribe kuti ma update amene tibwerese next one nde kuti akupezeni mosavute akuti